poète Olivier, cet être chimérique qui, tout en racontant son beau rêve féerique, a trouvé le moyen de charmer quelquefois ce temps d'opéra bouffe et de drame bourgeois. Par un de ces matins de soleil et de pluie, semblables à des pleurs que le sourire essuie, dans les doux yeux battus des veuves de 20 ans, se réveilla, tout triste, en dépit du printemps. Ce n'était pas qu'il eût, comme homme ou comme artiste, le sujet de se plaindre et le droit d'être triste. Au contraire, il avait, cet heureux Olivier, le plaisir délicat de se voir envier. Épris de vérité, d'art pur, d'exquis langage, il élevait longtemps ses poèmes en cage. Et, lorsque ces divins oiseaux de paradis, pour affronter l'azur, semblaient assez hardis, sur la ville pourtant bien inhospitalière, un beau jour, il ouvrait brusquement sa volière. Et c'était au palais comme au logis caché, et qui recueillerait ces doux oiseaux lâchés. La vie avait été facile à ce poète. Une fée, un peu muse, avait sa baguette effleuré son berceau quand il était petit. Dès ses débuts, son nom vers la gloire partit, et c'est qu'un brick léger qu'un bon vent favorise. La chance lui faisait sans cesse une surprise. De l'argent quand sa bourse était vide, un succès, alors que du vieux spleen lui revenait l'accès. Et quand il était pris d'une vague tendresse, ou d'un confus désir d'amour, une maîtresse, dans les passionnés et gracieux romans, qui peuplaient son passé de souvenirs charmants, les plus humbles faisaient comme les plus altières. Jadis, quand il rimait des vers sous les gouttières, enfant par l'idéal et le rêve maigri, déjà, dans son grenier plus d'un bonnet fleuri, montait pour l'égayer avec sa chansonnette, s'asseoir sur ses genoux et faire la dinette. Un peu plus tard, lorsqu'il se sentit fatigué, des grisettes qui lui trouvaient l'air distingué, et qu'il courut un peu à le théâtre, une actrice se prit pour ses yeux bruns d'un violent caprice, et mit ses diamants au mont de piété, pour courir avec lui, libre, tout un été, et l'adorer, fourmi transformée en cigale, dans les bois de Meudon, en robe de percale. Il fit un livre, et fut connu le lendemain. Et dans un hôtel noir du faubourg Saint-Germain, sur un lit blasonné, le coude dans la plume, une duchesse lut le dangereux volume, et l'amour platonique et pur qu'elle rêva finit par une intrigue à la Casanova. Mais dans ces liaisons dont on prévoit le terme, il n'avait rencontré qu'un amour d'épiderme, dans lequel il avait plus donné que reçu, et qu'il trouvait parfois, cœur sceptique et déçu, pareil au piano de valse et de quadrille, décor banal ornant le salon d'une fille, et sur lequel, pendant un instant, par hasard, un bon musicien vient jouer du Mozart. Par un de ces jours où le soleil traverse et change en diamants les gouttes de l'averse, Olivier, par la pluie en sa chambre enfermée, tenait sur ses genoux un coffret parfumé. De ses amours défunts tombent étroites et discrètes, il relisait, tout en fumant sa cigarette, ses anciens billets doux, liés par des faveurs. Distrait, il parcourait de ses regards rêveurs, tantôt un vélin bleu, tantôt un vélin rose. Mais s'il reconnaissait l'écriture, la prose, et même l'orthographe, excentrique parfois, s'il se rappelait bien l'attitude, la voix, le regard, le baiser, enfin toute la femme, cependant la tristesse envahissait son âme. Car dans les mots écrits sur ces papiers relus, ce qu'à présent, hélas,
il ne retrouvait plus. C'était l'émotion autrefois ressentie. Son âme, toute la fois naïve, était partie, avait trouvé d'après qu'une promesse ment. Qu'en disant « pour toujours », on fait un faux serment. Et qu'on ne garde pas au cœur ni sur sa bouche les baisers prodigués dans les pattes de mouche. Quoi donc? Toujours l'adieu, le regret, puis l'oubli. La passion ainsi que l'encre avait pâli sur ces lettres d'amour, tendres ou libertines. Et puis Rosette ici réclamait des bottines, Florine un rôle en verre, Célimène un sonnet. Ces détails lui sautaient aux yeux, il comprenait. Et l'unique bonheur auquel on peut prétendre en ce monde est de croire et non pas de comprendre. Tout à coup le soleil étincela, plus clair. Le jeune homme voulut respirer le grand air. Il ferma le coffret, se mit à la croisée et regarda. La pluie, à la fin apaisée, semblait avoir lavé le matinal azur. Des nuages légers passaient dans le ciel pur. Ah, quelle bonne odeur à la terre mouillée. L'averse avait rendu plus fraîche la feuillée. Plus blanches les maisons et les nids plus bavards. Olivier habitait un de ces boulevards, des faubourgs qui s'en vont du côté des banlieues. Là-bas, vers l'horizon et les collines bleues, le peuple du quartier populaire et lointain, bordant le Luxembourg et le pays latin, allait au bois voisin, foule bruyante et gaie, car c'était justement un dimanche de paix. Pour revenir le soir, les chapeaux de travers, les habits sous le bras et les gilets ouverts, et chantant le vin frais comme on chante victoire. Les marronniers touffus, près de l'observatoire, embaumaient énervants, et sur les piétons jetaient leurs fleurs avec les premiers hannetons. En gants blancs et tout fiers de leur grande tenue, les couples de soldats émaillaient la venue. Les amoureux allaient, gais comme une chanson, faire leur nid d'un jour à Sceaux, à Robinson. Sous les bosquets poudreux, l'on sert des fritures. Des gens à Mirliton surchargeaient les voitures. Entre les petits ifs, aux portes des cafés, on buvait et, jetant des rires étouffés, du tête et deux par deux passaient des jeunes filles. À la foule joyeuse ouvrant ses larges grilles, le Luxembourg, splendide et calme, apparaissait, inondé d'un soleil radieux qui faisait plus vert les vieux massifs et plus blancs les vieux marbres. À quelques pas, Guignol s'enrouait sous les arbres. Le chant des oiseaux dominait tous ses cris. C'était bien le printemps, un dimanche, à Paris. Dans le marasme auquel son âme était en proie, le poète Olivier souffrait de cette joie. Tout ce tumulte heureux lui semblait insensé, car il songeait au vide affreux de son passé, aux souvenirs flétris de ses amours banales. Ce jeune avril, avec ses grâces matinales, ce soleil, ces frissons d'ailes dans les tilleuls, ces gens contents de vivre et de n'être pas seuls, ces rires, ces gaietés, cet entrain, cette vie, éveillait en lui-même une cruelle envie. Cet homme jalousé n'était pas heureux. Non. Qu'importe un peu de bruit autour de votre nom, qu'importe le laurier, bien souvent éphémère, si quelque blanche épouse ou quelque vieille mère ne doit pas de sa main le suspendre au foyer. Olivier avait pu sans peine se frayer sa route. Le bonheur l'avait aidé tout jeune. Il avait peu connu la misère et le jeûne, et pour qui l'accueillit la fleur cherchait sa main. Ouais, mais il n'avait pas, au début du chemin, rencontré, dans un jour 1000 fois béni, celle dont le regard contient la sublime étincelle, s'allume l'amour vrai, constant, simple et bon, qui purifie ainsi que le brûlant charbon dont un ange toucha la lèvre d'Isaïe. La maîtresse soumise, l'esclave obéit, celle qui, sans serment juré ni vain discours, nous prend en un moment tout entier, pour toujours, et nous emplit le cœur de divine lumière.
lorsque notre baiser descend sur ses paupières. Fuyant donc ce spectacle aux mille bruits joyeux, Olivier, le front bas, le chapeau sur les yeux, sortit, croyant gagner quelques coins solitaires. La petite fleuriste, au brillant éventaire, qui courut après lui, disant « Fleurissez-vous » n'obtint du promeneur qu'un geste de courroux. Car au mauvais instant où l'espoir nous renie, les fleurs mêmes nous font l'effet d'une ironie. Olivier, qu'un dégoût des hommes avait pris, chercha la solitude au milieu de Paris. Mais sur les quais déserts, derrière Notre-Dame, l'ouvrier promenait son enfant et sa femme. Sur les trottoirs les plus paisibles du Marais, le petit monde, assis dehors, prenait le frais. C'était un jour de fête et de boutiques closes, plein de chapeaux de paille, de toilettes roses. Sur la Seine fumaient les bateaux à vapeur. Dans les squares publics, la bonne et le sapeur commençaient sur les bancs l'idylle habituelle. Pas d'humble carrefour, pas de triste ruelle qui ne servit aux jeunes enfants dimanchés. Les mariés d'hier, l'un vers l'autre penchés, allaient, l'homme tout fier et la femme un peu pâle, ayant encore la fleur d'oranger, le châle de noces, et tous les deux très gênés de leurs gants. Olivier regagna les quartiers élégants, pour s'isoler parmi l'épaisseur de la foule. Mais les nobles jardins, le vieux fleuve qui coule, là, tout était encore plaisir, bonheur, repos. En haut des monuments, les grands plis des drapeaux se gonflaient dans le vent sur l'azur clair et libre. Lorsque revenait l'heure où chaque clocher vibre, l'espace s'emplissait d'un joyeux carillon. L'arc de triomphe, au loin, doré par un rayon, brillait, et dans le ciel se cabraient des statues. Du fond de leurs calèches et de printemps vêtues, des femmes envoyaient un salut caressant au cavalier monté sur ses chevaux pur sang, qui blanchissent le mort et dont la croupe brille. Enfin Paris, devant son immense famille, semblait heureux comme et à sa fête un aïeul. Olivier toujours sombre, Olivier toujours seul, jusqu'à la nuit erra parmi la ville en fête. Puis il rentra chez lui, le corps las et la tête, lourde d'impression et comme ivre de bruit. Là, près de la fenêtre ouverte sur la nuit, où passaient au lointain des chants et des risées, poussant de la main ses lettres méprisées, où plus rien ne restait alors qui lui fût cher, devant ce ciel d'avril, si paisible que l'air ne courbait même pas la flamme des bougies, le cœur trop plein, en proie à mille nostalgies, et sentant un sanglot monter en l'étouffant, le poète fondit en pleurs comme un enfant. Cependant, Olivier reprit un peu courage le lendemain matin et, sachant qu'un voyage peut distraire, il faisait ses apprêts sans songer de quel côté ses pas allaient se diriger. Quand soudain, la mémoire de ses bons caprices, il fredonna tout bas ce refrain des nourrices qu'il entendait jadis, rythmé par le rouet de sa mère, du temps qu'à ses pieds il jouait au soleil sur le seuil de sa maison de veuve. Il se souvint alors de la pierre encore neuve qui la couvre parmi l'herbe épaisse qui croît à côté de la vieille église de l'endroit et sur qui
Vers le soir, l'ombre du clocher tombe. Il résolut d'aller pleurer sur cette tombe et d'orner de fleurs la simple croix de fer. Et, comme si ce fût un souvenir d'hier, il revécut les temps lointains de son enfance. Ouais, c'est là qu'il irait. Et, frémissant d'avance, de plaisir, il avait sous les yeux le tableau des sveltes peupliers qui se mirent dans l'eau, en murmurant tout bas leurs chansons familières, et de la ville blanche au bord de la rivière. Oh, l'enfance! Oh, le seul et divin souvenir! L'accent ride, mémoire que rien ne peut ternir. Olivier revoyait les plus minimes choses, la chaumière natale aux espaliers de rose, les vieux fusils au mur par deux clous retenus, et ce père défunt qu'il n'avait pas connu. Le grand lit qu'enfermait l'alcôve en boiserie, le bahut ennoyé aux assiettes fleuries, et le grand potager derrière la maison, où, pour faire la soupe et selon la saison, sa mère allait cueillir les choux-fleurs ou l'oseille. Puis l'école, où parfois le tirait par l'oreille, le maître en pince-nez de fer, en bonnet noir, et l'orme de la place où l'on dansait le soir, et qu'un jour de moisson avait frappé la foudre. Et l'enseigne où Jean Bart, près d'un baril de poudre, fume pour indiquer le débit de tabac, et le lavoir qui rit, et le vieux cul-de-sac où l'on jouait sous la charrette abandonnée. La malle d'Olivier fut vite terminée. Sans doute il y régnait le désordre insolent, car le porte-manteau d'un acteur ambulant. Mais un quart d'heure après avoir bouclé la graffe, il pouvait, à travers les fils du télégraphe, tous les petits oiseaux s'envolaient ayant peur, le front hors du wagon qu'emportait la vapeur, et les cheveux livrés au vent qui les fouette, voir de Paris décroître au loin la silhouette, et, semé de murs gris de blanches maisons, verdoyer au soleil les vastes horizons. L'Express courut avec la vitesse d'usage, pour s'arrêter enfin dans un frais paysage, où l'heureux voyageur, ivre d'émotion, reconnut, attendant devant la station, au milieu des enfants qui demandaient l'aumône, la vieille diligence et, sur la caisse jaune, put lire, écrit en noir, le nom de son pays. Il jeta sa monnaie au gamin ébahi, chercha le conducteur, il lui paya la goutte. Lestement, et pour voir de plus loin sur la route, il grimpa sous la bâche, au milieu des parquets, et s'assit en donnant leur ancien sobriquet aux 3 chevaux poussifs, plus maigres que nature, qui devaient tout à l'heure enlever la voiture. Et, en route, la grille, et le brave cocher, qui nomme, en le montrant du fouet, chaque clocher, et parfois d'un blasphème horrible se soulage, fait partir au grand trot son épique attelage. Oh, la délicieuse ivresse de retour! Fou de joie, Olivier saluait d'un bonjour tous les gens qui passaient près de la diligence et qui se retournaient, surpris par l'obligeance de ce monsieur bien mis qu'il ne connaissait pas. Aux fillettes qui, tout en tricotant un bas, sur le bord des chemins font paître 1 ou 2 chèvres, Olivier, en portant ses doigts joints à ses lèvres, envoyait un baiser qui les étonnait bien. Ce fin poète avait le bonheur plébien. Parfois il arrachait de sa main bien gantée des feuilles quand un arbre était à sa portée, et, trivial, frappait sur l'épaule, ma foi, du gros cocher riant sans trop savoir pourquoi. Car revoir son pays, c'est revoir sa jeunesse. Il suffit qu'on y vienne et qu'on le reconnaisse, et qu'il soit bien le même, et que rien n'ait changé, pour que l'espoir anime un cœur découragé. Tenez, lecteur, souvent, tout seul, je me promène au lieu qui fut jadis la barrière du Maine. C'est laid,
surtout depuis le siège de Paris. On a planté d'affreux arbustes rabougris sur ces longs boulevards où naguère des ormes de 200 ans croisaient leur ramure énorme. Le mur d'octroi n'est plus, le quartier se bâtit, mais c'est là que jadis, quand j'étais tout petit, mon père me menait, enfant faible et malade, par les couchants d'été faire une promenade. C'est sur ces boulevards déserts, c'est dans ce lieu que cet homme de bien, pur, simple et craignant Dieu, qui fut bon comme un saint, naïf comme un poète, et qui, bien que très pauvre, eut toujours l'âme en fête, au fond d'un bureau sombre, après avoir passé tout le jour, se croyant assez récompensé par la douce chaleur qu'au cœur nous communique la main d'un dernier-né, la main d'un fils unique. C'est là qu'il me menait. Tous deux nous allions voir les longs troupeaux de bœufs marchant vers l'abattoir. Et quand mes petits pieds étaient assez solides, nous poussions quelquefois jusqu'aux invalides. Où, mêlés aux badauds descendus des faubourgs, nous suivions la retraite et les petits tambours. Et puis enfin, à l'heure où la lune se lève, nous prenions, pour rentrer, la route la plus brève. On montait au 5e étage, lentement, et j'embrassais alors mes 3 sœurs et maman, assises et cousins auprès d'une bougie. Eh bien, quand m'abandonne un instant l'énergie, quand m'accable par trop le spleen décourageant, je retourne tout seul à l'heure du couchant, dans ce quartier paisible où me menait mon père. Et des chers souvenirs toujours le charme opère. Je songe à ce qu'il fit, cet homme de devoir, ce pauvre fier et pur, à ce qu'il dut avoir de résignation patiente et chrétienne pour gagner notre pain, tâche quotidienne, et se priver de tout, sans se plaindre jamais. Au chagrin qui me frappe alors, je me soumets, et je sens remonter à mes lèvres surprises les prières qu'il m'a dans mon enfance apprises. Je le revois, assez jeune encore, mais voûté, de mener des petits-enfants à son côté, et de nouveau je veux aimer, espérer, croire, excuser. J'oubliais que je compte une histoire, mais en parlant de moi, lecteur, j'en fais l'aveu. Je parle d'Olivier qui me ressemble un peu. Nous l'avons donc laissé sur son impériale, plein d'une bonne humeur bruyante et joviale, et dans l'oubli complet du sang et des salons. Il suit un de ces doux et plantureux vallons, de Touraine où, parmi les fleurs des prés en pente, capricieusement et mollement serpente un cours d'eau calme et pur, sans île et sans bateau. De tous côtés, les bois couvrent les 2 coteaux, en haut desquels parfois une svelte tourelle dessine sa blancheur sur un ciel d'aquarelle. Le paysage cher au voyage Olivier, à son heureux retour semble le convier. Rien n'a changé pendant la longueur de l'absence. Tout l'accueille comme une ancienne connaissance. Ces détails du chemin, il les reconnaît tous, jusqu'à la vache brune, à l'œil profond et doux, qui pose, pour le voir, son cou sur la clôture. Comme autrefois, le poids de la vieille voiture fait, en passant dessus, trembler le pont de bois. La chute du moulin bruit comme autrefois. Il reçoit le salut des curés en soutane, menant leur carriole au trot sous les platanes. Et dans les halliers verts, comme lui a rajeuni, les oiseaux dont jadis il dénichait les nids chantent la bienvenue à leurs vieux camarades. Non, le marin de qui le navire entre en rade et qui voit les maisons du port blanchir là-bas n'a pas d'émotion plus poignante, n'a pas
le regard plus joyeux, l'âme plus consolée qu'Olivier, lorsqu'il vit, au bout de la vallée, entre les deux parois de l'étroit débouché, la place du village, un beau jour de marché. C'est bien cela. Voici les rouges parapluies qui paraissent de loin des fleurs épanouies. Voici les chapeaux ronds, voici les blancs bonnets, et dans le ciel léger le vol des martinets sur la tour de l'église en ruine et fleurie. Gare, les vieux chevaux ont senti l'écurie. Les boucles des harnais sautent sur le garrot, et l'on claque du fouet, et l'on entre au grand trot, effarant devant soi la fuite d'une poule. On arrive. Au milieu du bruit et de la foule, le voyageur joyeux saute sur le pavé, et, du premier coup d'œil, voilà qu'il a trouvé des visages connus autrefois, et qu'il serre, en riant de bon cœur, plus d'une main sincère. Comment, c'est lui? C'est moi. Te voilà, pour longtemps. Et l'on retrouve alors des amis de 20 ans. Le sabotier du coin qui sort de sa boutique, il vous embrasse avec une barbe qui pique. C'est le fils du voisin avec qui vous alliez à l'école, et l'on rit comme des écoliers. Monsieur, dis donc mon nom tout court, vieux Boniface. Et le maître charron, du charbon plein la face, qui l'on tend la main, mais qui, pour la broyer plus proprement, s'essuie avec son tablier. C'est à côté de lui qu'on chantait à l'église. À moins d'être un sans-cœur, la minute est exquise. Oui, cela rajeunit et c'est délicieux. Ce sourire attendri qui vous pique les yeux. Olivier s'éveillait dans la chambre d'auberge, et la bonne tirant les longs rideaux de serge, y faisait pénétrer la joie et le soleil. Quand un vieillard, à l'air content, au teint vermeil, en veste de velours, en casquette de chasse, entre, se jette au cou d'Olivier et l'embrasse, puis s'écrie en riant « On me l'avait bien dit, c'est lui notre grand homme. Embrasse-moi, petit. » Voilà ce qui s'appelle une bonne surprise. Sur l'autre joue encore, et sous la barbe grise du bonhomme qu'il a reconnu le premier, il retrouve les traits d'un vieux noble fermier, le meilleur, le plus cher ami de sa famille. Et la santé, toujours vaillante. Et votre fille, bien grandie, elle aura 16 ans la moisson. Mais il ne s'agit pas de cela, mon garçon. Nous restes-tu longtemps? Que sais-je, une semaine, ou 2 ou 3? 10 ans si tu veux, je t'amène. Nous déjeunons, et puis en voiture, Olivier était venu pour voir une tombe et prier. Mais savons-nous jamais où le destin nous tire? Est-ce dit? Fit le vieux. C'est dit. Puis ils partirent. Fragment du journal d'Olivier. Hier, quand j'arrivai, vers 7 heures du soir, mon hôte, tout joyeux, me fit d'abord asseoir dans ce petit salon de bambou et de perse. Et là, nous devisions de matières diverses. Sa maison, ses récoltes, quand soudain, sur le seuil de la porte ouverte au jardin, sa fille entra, des fleurs plein son chapeau de paille, et, comme au bruit du vent, un chevreuil qui tressaille, surprise, s'arrêta devant moi, l'inconnu.
et son père lui dit pourquoi j'étais venu, comment je m'appelais, et que j'étais leur hôte, et que je l'avais vue alors qu'elle était haute, comme cela. La main du bonhomme indiquait la taille d'un enfant debout sur le parquet, et qu'on me garderait le plus longtemps possible. Elle fixa sur moi son clair regard paisible et sourit. Le soleil, assez ardent encore, mettait dans ses cheveux une auréole d'or et lui faisait un fond joyeux de paysage. Mais, tourné du côté de l'ombre, son visage, dans ce rayonnement lumineux encadré, apparaissait alors seulement éclairé par la sombre clarté de ses yeux de pervenche. Et sa robe était blanche, avec des ruches blanches. Suzanne, c'est son nom, s'assit auprès de nous. Elle avait répandu les fleurs sur ses genoux, et, tout en arrangeant la gerbe encore humide, elle nous regardait, curieuse et timide. Nous causâmes tous trois. Elle riait par là. C'est bien cette voix-ci qu'il faut à ces yeux-là. Elle est exquise, c'est vraiment la jeune fille. Ouais, je cède à l'accueil de l'aimable famille. Je veux, pendant 1 mois ou 2 de cet été, accepter franchement leur hospitalité. Vraiment, je ne crois pas que je les embarrasse. À minuit, nous fumions encore sur la terrasse, mon hôte et moi. Je suis dans la chambre d'amis, où j'ai, jusqu'au matin, comme un enfant, dormi. Je suis bien. Tout à l'heure, en ouvrant ma fenêtre, pour voir les environs et pour me reconnaître, j'étais comme grisé par le vent du matin. Une fille chantait sur la route, au lointain. Elle a passé, portant une cruche à l'épaule. J'ai là, devant mes yeux, logé dans ce vieux saule, un nid de loriot, et, si j'étais méchant, je pourrais envoler les œufs en me penchant. Je me parle tout seul, à voix haute, et divague. Et je sens naître en moi l'espoir confus et vague, on ne sait quel bonheur qui vient et que j'attends. Qui est-ce qui disait que je n'ai plus 20 ans? Vraiment, les braves gens. La bonne vie agreste. Tant pis pour eux. Ici, je me plais et je reste. La maison, aujourd'hui ferme, jadis château, à bon air. Un fossé l'entoure. Un vieux bateau, plein de feuillages morts pourris là, sous le saule. Par les 3 ponts de pierre où la volaille piaule, répondant en grands cris aux canards du fossé, et par la voûte sombre au cintre surbaissé, on entre dans le corps spacieux et carré que jonche le fumier et la paille dorée. Avant le déjeuner, parfois j'en fais le tour, je regarde rentrer les bêtes de labour. Gros chevaux pommelés, les pieds velus, la queue troussée, avec le lourd collier de laine bleue, le gland rouge à l'oreille et le grossier harnais. Je fus un paysan jadis, je m'y connais. Je parle aux laboureurs, je leur dis ma recette, pour extirper du blé l'agnelle et la luzette, que le temps humide est meilleur pour faucher. La grosse cuisinière alors vient me chercher. Je rentre dans la salle à manger confortable, où je trouve Suzanne arrangeant sur la table les fruits de la saison dans un grand plat de gien. On déjeune gaiement. Quelquefois le vieux chien, qu'on tolère au logis, car il n'est plus un gambe, vient poser en grondant sa gueule sur ma jambe, pour avoir un morceau qu'il avale d'un coup. En prenant le café, nous fumons, pas beaucoup. Puis mes hôtes vont voir leurs travaux de campagne. Ils prennent le panier et je les accompagne. La voiture d'osier a 3 places. Devant, la chair blonde avec son voile brun au vent, tandis que le papa maintient au trop cocotte, se retourne, voulant mettre dans la capote son parasol doublé de verre et ses bouquets. Moi, derrière, occupant le siège du laquais, pour l'aider, je m'incline et je la touche presque. Et nous suivons alors un chemin pittoresque, où souvent,
par-dessus les grands épis penchés, nous regardent de loin les pointes des clochers. Qu'est Suzanne, après tout? La première venue. Oui, le type banal et joli, l'ingénu, que ce bon monsieur scribe emploie si souvent. C'est la pensionnaire au sortir du couvent. C'est l'idéal bourgeois, la fillette étourdie, qui sert au dénouement de toute comédie et que l'on peut partout aisément retrouver. Soit, mais c'est l'innocence. Elle me fait rêver à la candeur du lys, du cygne et de la neige. Que n'ai-je encore 16 ans? Oh, que n'ai-je? Des yeux purs pour la voir, un cœur pur pour l'aimer, fou que je suis. Déjà je me laisse charmer. Sa pureté me va jusqu'à l'âme. Elle y crée le désir virginal de la blancheur sacrée. Elle offre ce contraste en causant avec nous, d'un rire très joyeux avec des yeux très doux. La bouche est d'un enfant, le regard est d'un ange. Quand elle est au grand air, le moindre vent dérange. Ses cheveux blonds qui sont très fins et très soyeux. Elle en a contracté ce geste gracieux de porter une main à son bandeau rebelle. Et l'on ne peut pourtant pas dire qu'elle est belle. Espiègle, j'ai bien vu tout ce que vous faisiez ce matin dans le champ planté de cerisiers, où seul vous étiez, nu-tête, en robe blanche. Caché par le taillis, j'observais. Une branche, lourde sous les fruits mûrs, vous barre le chemin et se trouve à la hauteur de votre main. Or, vous avez cueilli des cerises vermeilles, coquettes, et les avez mises à vos oreilles, tandis qu'un vent léger dans vos boucles jouait. Alors, vous asseyant pour cueillir un bleuet dans l'herbe, et puis un autre encore, vous les avez piqués dans vos cheveux d'aurore. Et les bras recourbés sur votre front fleuri, assise dans le vert gazon, vous avez ri, et vos joyeuses dents jetaient une étincelle. Mais pendant ce temps-là, ma belle demoiselle, un seul témoin qui vous gardera le secret, tout heureux de vous voir heureuse, comparée, sur votre frais visage animé par les brises, vos regards au bleuet, vos lèvres aux cerises. Il n'y faut pas songer, quand même dans l'oubli, mon malheureux passé serait enseveli. Pourra-t-elle m'aimer? Est-ce que moi, je l'aime? Mais qu'importe, à quoi bon se poser ce problème? Tout ce que je sais bien, c'est qu'être ici m'est doux. C'est que j'aime à la voir, eh bien, enivrons-nous de cette bonne vie oisive et paysanne et du plaisir de voir et d'entendre Suzanne. Le spleen est dissipé, c'est là l'essentiel. Et le reste viendra plus tard, s'il plaît au ciel. On ne peut demander de bonheur à la vie qu'une minute exquise sur le champ ravi, pas plus que ne pourrait, dans l'onde d'un ruisseau, en se penchant au bord, boire un petit oiseau. Jouissons du moment heureux, saisissons l'heure, sans en attendre une autre aussi bonne ou meilleure, satisfait d'admirer, sans vouloir le saisir, ce frêle papillon de l'âme, le désir.
De son calme nouveau, mon âme est étonnée. Jadis, quand revenait le printemps chaque année, j'étais triste et songeais, encore un de perdu. Sachant que le bonheur à personne n'est dû, résigné mais cachant une intime souffrance, au matin décevant qui parle d'espérance, je m'attachais, j'aurais voulu les ralentir. Eh bien, cette fois-ci, printemps, tu peux partir. J'attends le lendemain sans regret de la veille. Tous les jours je trouve une douceur pareille et ne désire plus en suspendre le cours. Il me semble que c'est au bonheur que je cours et vers un horizon tout rose de promesses. Hier, Suzanne m'a dit, en sortant de la messe, qu'elle ne se sent pas de curiosité, qu'elle aime ce pays natal, jamais quitté, qu'elle y voudrait enfin passer toute sa vie, qu'elle n'a jamais eu la plus légère envie de Paris ni d'aucun des plaisirs qu'il y a, et qu'elle y souffrirait comme un camélia transporté sous le froid soleil de la Norvège. Je puis bien vivre ici toujours. À quoi rêvais-je? C'est elle, oui, c'est elle. Ah, c'est bien celle-là. Oui, ce fut hier soir, quand elle me parla. Soudain, je fus troublé d'une émotion telle que tout de suite, j'ai senti que c'était elle. Et mes lèvres, mes yeux, mon cœur, tout disait oui. Ah, mon passé n'est plus et s'est évanoui, comme au premier soleil fond la dernière neige. Et j'espérais, joui, souffert, aimé. Que sais-je? Je n'ai ni souvenir, ni regret, ni dégoût, car je n'ai pas vécu. J'attendais, voilà tout. Qu'importe au voyageur rendu sa longue course, au fleuve le torrent qu'il franchit à sa source, au soleil du midi l'orage du matin, et que m'importe à moi tout ce passé lointain, la douleur, le travail, l'ambition, la lutte, puisque je ne vivais que pour cette minute, puisque mon cœur n'avait, quoiqu'il s'en doutait, pas une autre raison de battre et d'exister. Et puisqu'enfin j'ai fait ta rencontre imprévue, toi que je reconnais sans t'avoir jamais vu. Par son secret divin, mon cœur est parfumé. Oui, j'aime, et je suis sûr, tôt ou tard, d'être aimé. L'Angélus dit, en ayant fermé la sacristie, le soir, le curé vient pour faire la partie. C'est un bonhomme, avec un doux rire indulgent, laissant voir ses souliers à leurs boucles d'argent, car sa soutane est courte, et l'abbé prend du ventre. Respectueusement Suzanne, quand il entre, vient le débarrasser de son large chapeau, prépare l'échiquier, allume le flambeau, dont un abat-jour vert tamise la lumière. Et les deux vieux, quittant leur gaieté coutumière, deviennent des joueurs d'échecs de pied en cap. Suzanne arrose alors ses bruyères du Cap, dans les vases de Chine auprès de la fenêtre. Et cette intimité, ce calme, ce bien-être, ce silence profond seulement traversé par le bruit peu fréquent d'un pion déplacé, par le froissement de la robe de soie, me mettent dans le cœur une si douce joie, un si délicieux espoir d'avoir trouvé la fiancée exquise et le bonheur rêvé, qu'assis dans un coin sombre et cachant mon ivresse, sans qu'elle en sache rien, je pleure de tendresse.
je serai sur les bords de la Seine. Je vois notre chalet voilé par un bouquet de bois. Un hamac au jardin, un bateau sur le fleuve. Pas d'autre compagnon qu'un chien de Terre-Neuve qu'elle aimerait et dont je serais bien jaloux. Des faïences à fleurs pendraient après des clous, puis beaucoup de chapeaux de paille et des ombrelles. Sous leur papier chinois, les murs seraient si frêles que même, en travaillant à travers la cloison, je l'entendrais toujours errer par la maison et traîner dans l'étroit escalier sa pantoufle. Les miroirs de ma chambre auraient senti son souffle et souvent réfléchi son visage charmé. Elle aurait effleuré tout de ses doigts aimés. Et ses bruits, ses reflets, ses parfums, venant d'elle, ne me permettraient pas d'être une heure infidèle. Enfin, quand, poursuivant un vers capricieux, je serais là, pensif et la main sur les yeux, elle viendrait, sachant pourtant que c'est un crime, pour lire mon poème et me souffler ma rime, derrière moi, sans bruit, sur la pointe des pieds. Moi qui ne veux pas voir mes secrets épiés, je me retournerai avec un air farouche, mais son gentil baiser me fermerait la bouche. Et dans les bois voisins, inondés de rayons, précédés du gros chien, nous nous promènerions, moi vêtu de coutilles, elle en toilette blanche, et j'envelopperai sa taille, et sous sa manche, ma main caresserait la rondeur de son bras. On ferait des bouquets, et quand nous serions las, on rejoindrait, suivi toujours du chien qui jappe, la table mise avec des roses sur la nappe, près du bosquet criblé par le soleil couchant. Et tout en s'envoyant des baisers en mangeant, tout en s'interrompant pour se dire « Je t'aime », on assaisonnerait des fraises à la crème, et l'on bavarderait comme des étourdis, jusqu'à ce que la nuit descende. Au paradis. Faudra-t-il aujourd'hui lui dire que je l'aime? Pas encore. L'aveu doit venir de lui-même, sans que nous y songions et naturellement. J'attendrai jusque-là seulement. Je vais vivre en extase auprès d'elle et lui faire du feu de mes soupirs une chaude atmosphère. Je veux que mon regard, tendre encore plus qu'ardent, lui paraisse toujours doux en la regardant. Je veux que dans mon cher silence elle comprenne que je l'adore, ainsi qu'un page aime une reine, sans oser l'effleurer même par un désir, et que je mourrai bien pour lui faire plaisir. Qu'elle est toute ma joie, et présente et future, que les enchantements de la belle nature, les diamants de l'aube ou l'or d'un soir d'été, ne sont pour moi qu'un cadre où fleurit sa beauté. Que l'air qui vient toucher sa personne adorable est le seul aujourd'hui qui me soit respirable, et que même l'éclat magnifique des cieux m'est bien égal, s'il n'est reflété par ses yeux. Enfin, je ne vis plus que parce que j'espère cet instant. Nous serons tous deux, loin de son père, une nuit au jardin, et tu l'apercevras, Olivier, que sa main a tremblé sur ton bras. Comme un enfant qui tient captif des mésanges, tu lui prendras les mains. Le langage des anges, pour lui parler d'amour, te sera révélé. Et, marchant lentement sous le ciel étoilé, les doigts unis, tes yeux fixés sur ses prunelles, vous vous direz tout bas des choses éternelles. Et ton premier baiser effleurera son front, sous les astres du ciel qui se réjouiront. Sur ces pages,
qui sont aujourd'hui déchirés. Le poète passait de bien douces soirées. On le voit par ses vers écrits au jour le jour. Il croyait, au foyer de son nouvel amour, avoir purifié sa coupable jeunesse. La débauche, invoquant son triste droit d'aînesse, n'était pas une fois venue encore ternir, par un désir honteux, par un vil souvenir, cet amour qui naissait comme monte une aurore. Pas une seule fois, pas une fois encore, il n'avait vu surgir entre Suzanne et lui le spectre d'un passé mauvais évanoui. Et, laissant s'écouler les jours et les semaines, il espérait. Hélas, illusion humaine. Olivier, pourquoi donc es-tu triste ce soir? Près de la lampe, après être venu t'asseoir, pourquoi n'est-elle pas encore commencée? La page où chaque nuit tu fixes ta pensée, comme on couche une fleur au feuillet d'un herbier. Dans ce livre de Locke que tu tiens, Olivier, comme un navigateur qui va vers les surprises, tu n'as jusqu'à présent inscrit que bonne brise, mer tranquille et berceuse, astre clair et ciel pur. Le voyage était doux et tu te croyais sûr d'avoir bien mis le cap sur la terre inconnue, d'où, comme pour fêter déjà ta bienvenue, les beaux oiseaux de pourpre et d'or des chauds climats venaient en voltigeant se poser sur les mâts. Qu'est-ce donc qui t'attriste et qui te décourage? Les cris des goélands ont-ils prédit l'orage? Est-ce que l'horizon se couvre et s'assombrit? Quel pressentiment naît donc dans ton esprit? Que l'orage s'émeut, que le vent se lève pour t'empêcher d'atteindre au pays de ton rêve. Les raisins étaient mûrs déjà sur le coteau, et les feuilles tombaient dans le parc du château. Par une après-midi pacifique et sereine, comme le mois d'octobre en a pour la Touraine, ils avaient décidé de monter à cheval. L'automne déployait son beau ciel triomphal et son dernier soleil aux chaleurs mensongères. De grands vols tournoyant des rondelles légères, pour le prochain départ s'assemblaient dans l'azur. Les feuillages d'or montaient parmi l'air pur, balancés par le vent aux haleines moins douces. Qu'il fait bon de courir dans les bruyères rousses, au trot de chasse, avec du vent dans les cheveux, de sentir son cheval frapper, d'un pied nerveux, l'élastique terrain sous les hautes futaies, de sauter les fossés, de franchir les haies, et puis, après un long galop aventureux, de revenir au pas par quelques sentiers creux, laissant flotter la bride et respirer sa bête, qui souffle bruyamment en secouant la tête, tandis qu'en lui flattant le col avec la main, on laisse ses regards errer sur le chemin. Ce plaisir, Olivier l'avait plus que personne. Car, près de lui, Suzanne, en sa noire amazone, ses cheveux blonds massés sous un feutre élégant, maintenait par la ferme étreinte de son gant, au trou doux et berceur, sa jument alezane. Loin, derrière eux, suivait le père de Suzanne. Ils allaient donc, tout seuls, effarant les oiseaux, et leurs bêtes parfois, rapprochant leurs naseaux, semblaient se confier des choses à l'oreille. Ils s'enfonçaient ainsi dans la forêt vermeille, que le soleil au loin zébrait de bandes d'or, dévorant au galop la route, ou bien encore, leur monture ayant de l'herbe jusqu'au ventre, ils fouillaient les taillis d'où partent, quand on entre, vif et la queue en l'air, les lapins gris et blancs. Leurs chevaux écrasaient les faines et les glands, et les grands champignons dans les feuilles tombées. Il leur fallait souvent passer, tête courbée, sur un rameau trop bas qui voulait, familier, décoiffer l'Amazone ou bien le cavalier. Puis, quand était franchi, ce pas très difficile, il riait, éveillant un vieil écho docile qui riait à son tour sous les chênes, là-bas.
Vers le tomber du jour, ils revenaient au pas. Devant eux, encadrés par le berceau des branches, un somptueux soleil couchant, plein d'avalanches, de rubis, s'écroulait sur des montagnes d'or. Ils se taisaient devant ce sublime décor, où le regard se perd et le rêve se noie, quand Suzanne poussa soudain un cri de joie. Elle avait aperçu, sur le bord du sentier, là, tout près de sa main, un buisson d'églantiers qui, dupe d'un automne aux si belles journées, se couvrait de nouveau de ses fleurs étonnées. Ravie, elle poussa son cheval vers les fleurs, dont le couchant vermeil avivait les couleurs, et voulut les cueillir, en restant sur sa selle. « Olivier, donnez-moi ma cravache, dit-elle, et d'un geste rapide, elle la lui tendit. Quand ce geste fut fait et que ce mot fut dit, Olivier frissonna jusqu'au fond de son âme, car il crut devant lui revoir cette autre femme, cette duchesse auprès de laquelle autrefois il avait chevauché de même par les bois, juste en cette saison où naît le chrysanthème. Le geste était pareil, la voix était la même. Le soleil se couchait comme en ce moment-ci. L'autre Amazone avait voulu cueillir aussi une tardive fleur sur un églantier rose. Sur sa selle, elle avait pris cette même pose pour tendre sa badine et, d'un ton cavalier, dit ces mots. « Donnez-moi ma cravache, Olivier. » Ah, qui dira combien prompte à la pensée, dans les minutes où fut la phrase prononcée et le mouvement fait dans ce rapide éclair, Olivier revécut 4 longs mois d'hiver. Les premiers rendez-vous, l'orgueil de la conquête, puis le tourment d'aimer une froide coquette qui traite son amant comme on traite un laquais, froisse les billets doux et jette les bouquets, et tour à tour prodigue à l'homme qu'elle enlace, le baiser qui le brûle et le mot qui le glace. Il le revit à la fois, mais dans un jour très net, la noble rue avec le chemin qu'il prenait, le perron de l'hôtel et les 3 boudoirs mauves, où la duchesse, dans un demi-jour d'alcôve, fumait du tabac russe et relisait Faublas. Il revécut les bals, les dîners, les galas, avec les noms fameux criés dans l'antichambre, puis la vie au château, les grands feux en décembre, dans le salon orné de bergers d'éventail. La forêt et la chasse à court, sans détail, eurent en un moment le pouvoir d'apparaître, tout jusqu'au fier blason qui timbrait chaque lettre, cyniquement écrite en mots licencieux et consignait pourtant du grand nom des aïeux. Ceci dura le temps que brûle une étincelle. Il avait devant lui la jeune fille en selle, les yeux baissés, groupant son bouquet comme il sied, tandis que sa jument grattait le sol du pied. Toutes les visions s'étaient évanouies. Suzanne, souriant aux fleurs épanouies, lui dit, sans voir son front et ses yeux mécontents, « Voyez donc, Olivier, c'est un second printemps, puisqu'octobre permet qu'un églantier renaisse. » Olivier répondit, « On n'a qu'une jeunesse, Suzanne, mais il faut rentrer, le jour fini. » Le père de Suzanne alors les rejoignit, et les 3 cavaliers regagnèrent la plaine. Ils ne se parlaient plus. La nature était pleine de l'immense regret du soleil disparu. Du côté du couchant, un nuage accourut. À peine on conservait une lueur de pâle. Un grand frisson courut sur la verdure pâle. Le funèbre horizon devint couleur de fer. Et déjà l'on sentait au loin venir l'hiver. Comme un homme attardé dont les pas s'accélèrent, à gauche d'Olivier, des corbeaux s'envolèrent. Et pendant ce retour loin et silencieux, muet, il confondit, en promenant ses yeux, sur le mélancolique et sombre paysage, son mauvais souvenir et son mauvais présage. Et, rythmé par les pas des chevaux sur le sol, ses vers, dans son esprit,
prirent aussi leur vol. C'est donc vrai. Le passé maudit subsiste encore. Le voilà, c'est bien lui. Impitoyable, il souille avec ce que j'abhorre, ce que j'aime aujourd'hui. La débauche a donc mis dans mon âme de fange un virus éternel pour que j'ose évoquer en face de cet ange ce souvenir charnel. Comme Lady Macbeth qui passe, pâle et lente, dans la nuit du remords, frottant sans l'effacer une trace sanglante sur ses mains qu'elle tord. Comme un homme qui sent, jusque dans son vieil âge, ses membres grelottants d'une fièvre qu'il a prise dans un voyage il y a bien longtemps. Faudrait-il que toujours, aux voluptés menteuses, où n'était pas mon cœur, je sente remonter à mes lèvres honteuses votre ancienne rancœur. Baiser de feu de qui j'ai senti la brûlure, chair que toucha ma chair, garderai-je toujours votre froide souillure et votre goût amer? Pourtant j'ai cru mon cœur guéri de son ulcère, j'ai voulu rajeunir, et, étant plus naïf, j'ai fait l'effort sincère de le redevenir. Ouais, tout ce que l'amour peut mettre en la pensée, de pur et d'ingénu, près de cette adorable et blanche fiancée, je l'ai pourtant connue. Pendant ce doux printemps que j'ai passé près d'elle, pendant ce doux été, j'ai connu l'espérance innocente et fidèle, et m'en suis contenté. Et je le jure ici, par l'âme de sa mère, qui d'en haut la défend, jamais un seul désir mauvais, même éphémère, n'a touché cet enfant. Du vieil homme, il n'était plus en moi de vestige, ni remords, ni regrets. Un regard de Suzanne avait fait ce prodige, hélas, et j'espérais. Soudain, tu sors du gouffre où je dois redescendre, et tu me ressaisis. Au passé, ton simoun étouffe sous la cendre cette exquise oasis. C'est dit, la vieille enfer me poursuit de sa haine, jusqu'en mon nouveau ciel. Sa boue est sur ce lys, cette gravure obscène se cache en ce micelle. Cette candeur devient l'innocente complice de mon indignité. Oh mon Dieu, qu'ai-je fait pour souffrir ce supplice? Il l'ai-je mérité? Mon Dieu, quelle rigueur implacable est la vôtre pour les hommes mauvais, car ces désirs auxquels j'ai cédé comme un autre, vous me les avez faits. J'étais jeune et voulais aimer, j'avais la fièvre des sens impérieux. Les femmes ont passé, le sourire à la lèvre et l'amour dans les yeux. Pouvais-je donc, alors qu'elles se sont données, prévoir ce lendemain? Et pourquoi semiez-vous de fleurs empoisonnées le bord de mon chemin? Vous ne défendrez point que l'homme qui s'égare revienne sur ses pas, et qu'ici-bas le mal accompli se répare. Cela ne se peut pas. Non, je redeviendrai maître de ma pensée et de mon souvenir, et lorsqu'enfin sera toute trace effacée, qui pourra l'éternir? À ses pieds, attendant que son regard y tombe, je mettrai, quelques jours, comme un pâtre à genoux présente une colombe, mon pur et jeune amour. L'hiver vient à grands pas, c'est le soir, le vent souffle. Le vieux père lisait en chauffant sa pantoufle au foyer allumé pour la première fois. Suzanne, au piano, laissait suivre à ses doigts le caprice tournant d'une valse allemande. Ou bien, lorsque Olivier en faisait la demande, s'interrompait afin de jouer un motif où Chopin soupirait son ennui maladif. Dehors, on entendait la bise monotone gémir dans les rameaux dépouillés par l'automne.
Mais Olivier n'avait nulle tristesse au cœur. Des mauvais souvenirs, il se croyait vainqueur. Il avait reconquis son calme de naguère. Or, un de ses amis, qui se trouvait au Caire, il lui voulait au loin donner un souvenir. Dans l'exil d'Olivier avait fait parvenir un présent, justement arrivé de la veille. Le coffre égyptien, délicate merveille, exhalant doucement son parfum de sérail, laissait voir des sequins, des perles, du corail, grand ouvert sur la table, et l'ivresse physique qui lui donnait l'odeur exquise et la musique, et l'éclat d'or joyeux des bijoux d'Orient, enchantait le poète heureux et souriant. Il faisait ruisseler aux lueurs des bougies les perles, regardait les vieilles effigies, maniait un collier, essayait un anneau, lorsqu'en apercevant Suzanne au piano, dans l'ombre qu'éclairait sa blonde chevelure, Olivier lui voulut donner cette parure. Il vint près du vieillard. C'est bien peu m'acquitter, mais Suzanne pourtant devrait bien accepter ces choses du Levant, ou du moins quelques-unes. Ces bagatelles-ci sont faites pour les brunes. Mais tout lui si est si bien, laissez-moi le plaisir de l'avoir essayé elle-même et choisir. Le bonhomme d'abord refusa. Non, j'insiste, dit Olivier, ce sont des bibelots d'artistes, des objets sans valeur, à peine des bijoux. J'ai passé, mon ami, 4 longs mois chez vous, et c'est un peu mon droit d'ami de la famille de faire ce petit présent à votre fille. C'était juste, et le père à la fin consentit, en souriant. Suzanne, elle, n'avait rien dit, mais son merci d'enfant et sa rougeur d'oreille, quand Olivier lui mit dans les mains ses merveilles, dénoncèrent sa joie et son désir caché. Dans un coin du salon était une tichée. Suzanne, rejetant sa mante de dentelle, vint, afin d'essayer les bijoux, devant elle. Et dans la grande place où l'enfant se mirait, Olivier put la voir comme dans un portrait. Quand elle eut mis, avec un sourire de joie, le petit fait mignon et la veste de soie, dont l'or du filigrane égayait le fond vert, chargé de bracelets ses 2 bras, et couvert de colliers de sequins son front et son corsage, l'œil brillant, un éclair d'orgueil sur le visage, heureuse d'être ainsi plus belle et de le voir, et sans se retourner parlant dans le miroir, elle eut pour le jeune homme un regard de coquette, et, sans timidité, s'adressant au poète, d'un ton libre et léger dont il fut tout saisi, elle lui dit « Comment me trouvez-vous ici ?» Il frémit. Sa mémoire, en son cruel caprice, évoquait tout à coup devant lui cette actrice dont il avait été jadis si mois l'amant. Elle avait à peu près ce même ajustement et devait se montrer dans un rôle d'Almé, le soir où, dans sa loge étroite et parfumée, il fumait un cigare, assis dans un fauteuil. C'était le même geste et le même coup d'œil. C'était la même voix hardie et dégagée. Quand la comédienne, après s'être arrangée et sans cesser de faire au miroir les yeux doux, avait dit « Olivier, comment me trouvez-vous » Par un effort d'esprit aigu jusqu'au supplice, Olivier se revit dans l'étroite coulisse, sentant le cave humide et le poudre de riz, où les comédiens, au visage flétri, derrière le portant tout placardé d'affiches, en attendant leur tour, rajustent leurs postiches. Il suivit les détours compliqués du couloir. Il entra dans la loge où, devant le miroir, traînent le pot de phare et la pâte de lièvre. Et, sous le gaz qui siffle et qui donne la fièvre, il reconnut, debout, dans le rayon blafard, l'actrice, les seins nus et belles sous son phare, qu'ajuste d'une main empressée que touche l'habilleuse avec des épingles dans la bouche. Il eut comme un dégoût de ces jours anciens, où, chaque soir, assis près des musiciens, il écoutait jouer la même comédie. Il revit en un mot cette folle étourdie, qui riait aux éclats et vivait sans souci, dans le luxe indigent de ses meubles saisis, mêlait dans un tiroir les protets et les rôles, au théâtre embrassait et tutoyait des drôles, engageait pour souper quelques parures en or, et qu'il avait enfin quitté pour un ténor. La vision s'enfuit ainsi qu'un éclair brille. Il n'avait sous les yeux que cette jeune fille, rougissant de plaisir sous l'éclat des bijoux. « Suzanne, gardez-les, dit-il, ils sont à vous.
Je suis trop content que ce cadeau vous plaise. Puis, brusquement, donnant pour prétexte un malaise, il sortit en fermant les portes avec bruit. Remonta dans sa chambre et, tout seul dans la nuit, il laissa, succombant de tristesse et de rage, éclater ses sanglots comme éclate un orage. Ainsi, voilà le but où je suis arrivé. L'hallucination et demain la folie. Déborde, ô pauvre cœur, aux coupes trop remplies, et pleure jusqu'au sang ton beau rêve achevé. Meurs, au suprême espoir qui me restait dans l'âme. Meurs, au dernier foyer de pur et chaste amour, qui dans moi pâlissait et brillait tour à tour, comme au vent se relève et se courbe une flamme. Meurs, pour les souvenirs, il n'est pas de l'été. Meurs, car les vieux remords sont exacts et fidèles, ainsi que la marée, que les hirondelles. Et tout baiser mauvais vibre une éternité, je ne veux plus la voir. Ouais, je veux fuir Suzanne. Mon regard lui devient un outrage odieux, puisqu'il ose évoquer dans le ciel de ses yeux l'âme d'une adultère ou d'une courtisane. Je ne veux plus la voir, et d'amour éperdu, de sa vue, hier encore, je faisais mon délice, ainsi qu'un condamné, le matin du supplice. Je jette et trouve amer le pain où j'ai mordu. Mais l'aimais-je après tout? C'est l'erreur éternelle d'un cœur dont s'est toujours assouvi le désir. Non, mais l'illusion que je n'ai pu saisir, mais l'amour pur, voilà ce que j'aimais en elle. Navré, mais sans regret, je m'en vais donc d'ici. Je ne la pleure pas, je pleure sur moi-même. Je ne crois pas non plus que le simple enfant m'aime. Et peut-être, vraiment, tout est-il mieux ici. Parce que plus d'un front de folle de coquette s'est caché dans mon sein d'un air tendre et honteux. M'eût-elle aimé? Pourquoi? Pour mes lauriers douteux, pour ma gloire d'un jour, pour ce nom de poète? Qui sait? J'aurais été peut-être son martyr. Peut-être suffit-elle à quelque autre donné. Peut-être un beau matin de sa 20e année, l'aurais-je vu au bras d'un jeune homme partir. Elle heureuse par lui, lui tout enivré d'elle. Je les aurais vus fuir dans leurs rêves enchantés, ainsi qu'un conquérant par un fleuve arrêté voit deux libres eaux le franchir d'un coup d'aile. Elle m'aimait. Qui sait si même elle y songea. Mon départ ne saurait troubler son âme blanche. À peine voyons-nous tressaillir une branche, lorsque vient de tomber le nid qui s'y logea. L'oubli suivra l'adieu. Du miroir de ses rêves, mon nom s'effacera sans rien laisser d'amer, tel que ces pas empreints des pêcheurs que la mer efface chaque jour sur le sable des grèves. Elle oubliera, mais moi, l'oublierai-je? Hélas, non. J'emporte, en la quittant, la douleur immortelle de n'être plus naïf, pur, jeune et digne d'elle. Et ma voix vibrera quand je dirai son nom. Rien ne fera pâlir, ni le temps ni l'absence. Ce souvenir pour moi si cruel désormais de l'enfant qui m'a mis au cœur et pour jamais l'affreux, le dévorant regret de l'innocence. Il me suivra toujours. La femme que demain jettera dans mes bras la mère destinée, en me parlant d'amour, sera tout étonnée de me voir soudain fondre en larmes sur sa main. Et ces baisers viendront raviver mon envie, mon désespoir profond de ne connaître pas le seul bonheur que l'homme ait peut-être ici-bas, avoir le même amour pendant toute sa vie. Olivier doit partir le lendemain matin. Et près des grands tilleuls dépouillés du jardin, sur qui, bleuâtre et froid, éclair de lune plane, silencieux, il marche à côté de Suzanne,
Quand celle-ci, laissant son pas se ralentir, longuement le regarde et dit « Pourquoi partir ?» Il s'arrête à ce mot, et quand la jeune fille, fixant sur lui des yeux où la tristesse brille, bien douloureusement répété « Pourquoi ?» Il lui prend les deux mains et dit « Oubliez-moi. Oubliez-moi, Suzanne, et pour toujours. Qu'importe le vent capricieux qui passe et qui m'emporte. Si je vous disais tout, je vous ferais pitié. Oubliez-moi. Cela vaut mieux. Mon amitié ne peut pas, dans votre âme encore presque enfantine, avoir déjà poussé tellement sa racine que vous deviez beaucoup souffrir en l'arrachant, comme une mauvaise herbe éclose dans un champ. Faites-le, disant que cette herbe sauvage aurait dans votre cœur fait un mortel ravage. Perdez tout sentiment pour moi, sans nul regret, et même maudissez celui qui l'inspirait. Dites-vous que je suis un ingrat, un frivole, que je quitte ce toit comme l'oiseau s'envole de l'arbre où tout l'été s'est abrité son nid. La raison qui bien loin de vos yeux me bannit, Suzanne, ne cherchez jamais à la comprendre. Pour moi ne conserve rien de bon, rien de tendre, et si mon souvenir persiste, oui, s'il le faut, pauvre enfant, que ce soit de la haine plutôt. Car si j'avais troublé votre exquise innocence, si vous deviez souffrir demain de mon absence, et de ne pas m'oublier comme on oublie un mort, ce serait dans ma vie un éternel remords. Adieu, je ne puis pas en dire davantage. Il la tenait toujours par la main. Un nuage passa devant la lune et tout devint obscur. Pourtant l'air était calme et dans le sombre azur, où les 7 diamants épars de la grande ours, vers le septentrion accomplissaient leur course, régnait tant de silence et de sérénité qu'on aurait pu se croire en une nuit d'été. Mais tout à coup, ainsi qu'au début d'un orage, le poète sentit sur sa main son courage, où Suzanne laissait la sienne, doux fardeau, tombait une brûlante et lourde goutte d'eau. Fuyez, malheureux, le temps est long, le monde est vaste. Fuyez, et pour oublier l'heure à jamais néfaste, où naquit dans ton sein le remords étouffant, avoir troublé la paix de cette pure enfant, insensé, plonge-toi dans toutes les ivresses. Pars, change de climat et change de maîtresse. Le secret d'oublier que tous veulent en vain, cherche-le dans l'amour, dans le jeu, dans le vin. Tâche de t'étourdir enfin et cours le monde. Dans le flot des cheveux dénoués d'une blonde, tu pourras rafraîchir parfois ton front pâmé en respirant cet or fluide et parfumé. Assis au tapis vert d'où la dame te pique, darde sur le joueur son œil microscopique, tu pourras t'absorber un instant dans les mois, de voir un monceau d'or s'élever devant toi. Sur la table en désordre où coulent les bougies, tu pourras, t'accoudant à la fin des orgies, noyer dans les vins noirs tes souvenirs amers. Tu pourras les bercer au roulis des steamers, et vers les cieux nouveaux où ton rêve s'égare, les dissiper avec la vapeur d'un cigare. 1000 chemins divers s'ouvrent devant tes pas. Va, misérable fou, pars. Mais n'espère pas que le remords te quitte et que jamais s'efface, quel que soit le destin que l'avenir te fasse. Et jusqu'au dernier jour de ton voyage humain, cette larme d'enfant qui tomba sur ta main. Il partit, les yeux secs, mais pleins de rage sourde. Aux vitres du coupé, la pluie épaisse et lourde faisait, en se brisant, couler de longs ruisseaux. Les arbres noirs montaient dans le ciel sans oiseaux. Le feuillage mort pourrissait dans les boues. La diligence, avec un bruit grinçant de roues, traversait, ruisselante et d'un trot cadencé, ce pays que naguère il avait traversé. En mai, quand le printemps splendide se déploie. Mais Olivier sentait comme une sombre joie que l'automne lui fit cet horrible retour. Prométhée enraillant excite le vautour, Lear appelle le vent qui tourmente sa tête,
le désespéré demande la tempête. Aussi quel éclair brille en ses regards flétris quand il entend crier enfin ce mot « Paris » par la sonorité de la salle d'attente. Comme il s'installe avec une fureur contente et des gestes nerveux dans le wagon souillé, infectant le cigare et le vieux drap mouillé. En route, siffle donc, sombre locomotive, ébranle-toi, train noir, et toi, chauffeur, active le foyer rouge avec le charbon du Thunder, car le bruit furieux du lourd galop de fer et les cris déchirants de la machine en flammes peuvent seuls dominer l'orage de cette âme. À Paris, vole, monstre trop lent, dans la nuit des tunnels disparaît en hurlant. Qu'importe que le vent gémisse et que l'eau pleuve, va, cours, et pour franchir le vallon ou le fleuve, fais des ponts de métal frémir le tablier. Car ce voyageur sombre a hâte d'oublier, de s'étourdir, va donc, infernale machine. Enfin, voici là-bas les tuyaux d'une usine, des remparts, et plus loin, dans la brume ébauchée, des murs, des toits fumants, des dômes, des clochers. Sous la halle aux arceaux de fer, le train fait halte. C'est Paris. Olivier a sauté sur l'asphalte, et, grisé de douleur, de fatigue et de bruit, il plonge dans la ville où tombée de la nuit. Là, le gaz blafard vainqueur du crépuscule, de toutes parts, la foule effrayante circule. C'est l'heure redoutable où tout se pave la faim. Sur le seuil des traiteurs et des marchands de vin, les cahiers, en rubans joyeux, ouvrent des huîtres. Et chez les charcutiers, sous leur rempart de vitres, les poulardes du Mans gonflent leur dos truffé. L'odeur d'absinthe sort des portes des cafés. C'est l'heure où les heureux trop rares de la vie s'en vont jouir. C'est l'heure où la misère envie l'homme qui rit se heurte à l'homme soucieux. Le lourd omnibus passe en roulant ses gros yeux sur l'épais macadam qu'en jurant on traverse. Tous se hâtent, courant dans le bout et l'averse, ceux-ci vers leurs besoins, ceux-là vers leur plaisir. Partout on voit le flot de la foule grossir, et l'ivrogne trébuche, et la fille publique assaille le passant de son regard oblique. Le pauvre qui mendie avec un œil haineux vous frôle, et sous l'auvent des kiosques lumineux s'étalent les journaux, frais du dernier scandale. En un mot, c'est la rue, effrayante et brutale, du luxe des haillons, de la clarté des cris et de la fange. C'est le trottoir de Paris. Il plongea dans Paris comme on se jette au gouffre, et depuis lors, c'est là qu'il vit, c'est là qu'il souffre. Sous un air calme et doux cachant un cœur amer, comme un beau fruit d'automne où s'est logé le ver. C'est là qu'Olivier vit. Si l'on appelle vivre, c'est livrer au courant qui nous prend et le suivre. Ici que nous voyons une plume d'oiseau descendre avec lenteur la pente d'un ruisseau. N'importe. Olivier vit, supportant comme un autre son chagrin. Tous d'ailleurs n'avons-nous pas le nôtre. Jamais il ne se plaint et souvent il sourit. Tout comme un autre, il sait répondre aux mots d'esprit, lancés après souper comme au jeu des raquettes. Derrière l'éventail, amuser les coquettes, voir le monde, lorgner les gens à l'opéra, aller au bal, au club, aux zoos, etc. Le sourire survit au bonheur. Qui peut dire cet homme malheureux puisqu'on le voit sourire? Savons-nous quand, le soir, rêveur, nous admirons le zodiaque immense en marche sur nos fronts, combien dans la nature, Isis au triple voile, la lumière survit à la mort d'une étoile? Et si cet astre d'or, dont le rayonnement à travers l'infini nous parvient seulement et décore le ciel des nuits illuminées, n'est pas éteint déjà depuis bien des années? Donc, mort à toute joie et sans espérer mieux, Olivier vit et souffre, et peut devenir vieux. Indifférent à tout ce que le sort lui laisse, bon par occasion ou méchant par faiblesse, il est pour le vulgaire un sceptique élégant. Comme on donne sa main, mais sans ôter son gant, même au plus cher ami qui de lui le réclame, il ne dit qu'à moitié le secret de son âme. Il jette la réserve entre le monde et lui, et de son désespoir ne montre que l'ennui. Né fier, il garde encore la pudeur de sa peine,
Si parfois dans ces vers il fait, comme Henri Heine, en ces heures de crise où tous nous faiblissons, ces grandes douleurs de petites chansons, il ne dit pas jusqu'où va sa mélancolie. Il porte vaillamment sa douleur, et s'il plie, c'est ainsi qu'une épée à l'acier pur éclair, et pour se relever en lançant un éclair. Mais lorsque, tisonnant son foyer plein de cendres, jusqu'au fond de son âme il ose encore descendre, et qu'il envoie l'espoir envolé sans retour, quand du temps qu'il lui reste à vivre sans amour, son esprit accablé mesure l'étendue, songeant à la dernière illusion perdue, qui fit son triste cœur à jamais se fermer. Il voudrait bien mourir, ne pouvant plus aimer.